Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, Tokjir Kathar Doley bíkké voting line siyum, yumé 9:30 dokké yampo rokom dopé, 9:30 dopé dung. So, sé 12 ghonta homoi arado bím jiman pare ngolu vote bipaye. So, Jio Cinema app dém séko séko download marasin nolum supak lékoda ludung. Jio Cinema app dém download la métoka, siyum 9:30 dokké bím vote bipaye, yampo rodopé. So, maloko bongo video motulai dung. So, kinman kílídosin nolu supak Jio Cinema app dém download la méto, ya, ngolu jiman pare Tokjir Kathar Doley mé vote bila ngolu next round dopé jikai tula gípaye, oropak bí winner dopé puye. So, édé jikai namdé ngoluk daitto, ngolu jiman pare sokké help namdé bí daitto, bí bolo tupak Mumbai bo, Dance Deewane season 4 do, bí jiman pare bí best ém biladung, bí sotuladung, aru nolu appílo video lo news channel lo kapangai rupé, éddíko gutei Okhom sosin Tokjir Kathar ké Doley bík légangé, vote binam légangé, appíngé video moldung. So, séko séko kinmasin nolum appíngé lubidung. Jio Cinema app do siyumké 9:30 dokké, yampo rodopé 9:30 dopé, bím vote bilaye, so édémpila appíngé ludung, nolu Jio Cinema app dém download gela métoka siyum appíng vote bilapé, orokké bím jikai lapé. So, ngo bojok lugemang, sammo ludung, orokké Tokjir Kathar Doley bí jikil gídokupé bík ao nané babu. Gutei bík poriyal lopé asin asa líkdung, nolu jiman pare kumna dutoka, ngoluk Mising ao Tokjir Kathar bí jikila gíla dokupé. So, appíngém Jio Cinema app dém siyumké 9:30 dokké bím vote bilamna appíng lupa líkdung. Saipé.